NgabakaZulu lizawukhwezana abantwana ngabadala bodwa aboyibalekela uDunjwa yedwa limkhandanisile ube ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala uGawu bazawuluma azawuliphimisa bakhumbula amagawa bebesi undaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe igwija likaMdlaka ligwegwe lijiye zabusini bengoma ingqayiqhayi kaPhunga noMageba engiyibuke ngaze ngayojwayela Thombo kwamanzi wakithi kwaNobamba engiphuze kuwo ngagangatheka ngaphansi kudliwa zimamba isilo sakithi kwaDukuza leso isilo uShaka ngethemba basaphila besilo saphila thina emantungweni ngikhulanga namhlanje nina besilo ngizochaza ngomlando wesibongo sakwalanga ngizokukha nje phezulu wena owabona umuntu ekha amasi abakwalanga nabeqhawe ngokomlando obhalwe ezincwadini kuthiwa bayingcenye yabantu bakwaKhanyile uKhanyile lona okwaqanjwa ngaye isibongo kuthiwa wabe eyiwele nomchunu beyamadodana enkosi uMalandela kaLuzumana inkosi yakithi kwaNkomonye okusho khona ukuthi bahlobene nezibongo ezifana nesakwaZulu esakwaNtombela esakwaQhwabe esakwaSibiya kanye nezinye izibongo ngoba zonke lezo izibongo lezo engiyishilo ziphuma esendeni lenkosi yakithi kwaNkomonye inkosi uMalandela kuthiwa ke amanxiwa akithi kwaNkomonye alapho sekwakhiwa khona idolobha laseNkandla nina beqhawe nina beZulu eliphezulu umuntu ke simbone egqama kakhulu ke kulesi sibongo sakwalanga ngumdlaka kaSodumase kwakhona kwalanga wayebuthwe isilo uShaka simbuthela ebuthweni loFasimba kuthiwa uFasimba yibutho ke lokuqala elabuthwa isilo sakithi kwaDukuza labuthwa ngo1816 isilo sakithi kwaDukuza lalibutha ke lelo butho silekelelana ke neqhawe uMgobhozi eMsane nina beqhawe ngo1816 sabe sesiqoka ke isilo sakithi uShaka saqoka ke yena ke umdlaka kaSodumase ukuba abe induna yalo lelo butho lahlabana kakhulu ke kwaGqokli ngenkathi ke isilo uShaka silwa ke nenkosi uZwide kaLanga yabakwaNdwandwe isilo uShaka sawudla ke umhlanganiso kuleyo mpi nina beqhawe lwahlabana kakhulu uFasimba ngaphansi kwenduna umdlaka kaSodumase wakwalanga kuthiwa umdlaka kaSodumase naye waye wakhe khona eNkandla enomuzi wakhe owawubizwa ngokuthi uSenhlonga omunye kukwaKhwibi nina beqhawe umqandu lona nina beqhawe ngucaphune encwadini kababa uMaphalala uSolwazi uMaphalala nina beZulu eliphezulu ngayithola ke nawe leyo ncwadi ungaxhumana naye ubaba uMaphalala nina besilo enginayo inombolo yakhe ngingaphumanisa naye nawe uyitholele lo mlando nina beZulu eliphezulu umdlaka ke nina besilo wazala ke inkosana yakhe uNdwandwe ayiqamba ngoba ke wayiqamba ngalelo gama ke uNdwandwe ngoba ke wayihlabane kakhulu ke empini ke kaZulu eyanqoba ke amaNdwandwe uNdwandwe ke simbona ke gqama kakhulu ke sekubusa ke isilo ke uCetshwayo nina beqhawe nina beZulu eliphezulu wahlabana kakhulu esandlwane ke uNdwandwe kaLanga kuthiwa ke kwaba khona isigameko lapho ke afica khona ke ingisi lisathandaza kuthiwa walilinda laze laqeda ukuthandaza lathi nje lithi nje amen walihlaba ke walithunga ke ngexwa ke uNdwandwe ingakho ke wayebongwa ke ngokuthi umgwazi wabathi amen esandlwana uNdwandwe loyo umNdwandwe kaMdlaka nina beqhawe umdlaka wakwalanga nina beZulu eliphezulu nina benkosi uNdwandwe ke nina besilo ke wasala ke enkundleni mhla ke umntwana ke uyibhebhu ke ehlasele ke umuzi ke wakithi Ondini ngo1883 ngoNtulikazi nina beZulu eliphezulu umuzi wesilo sakithi Ondini isilo uCetshwayo nina beZulu eliphezulu uNdwandwe wakwalanga lona engikhuluma ngaye hayi owakwesinye isibongo nina besilo ngiyengizwe ke abanye bethi kukhona ke noNdwandwe kwesinye isibongo naye ke owahlabana kakhulu ezimpini cha bengingakaze ke ngizwe ngaye loyo ngiyengizwe ke ngoNdwandwe wakwalanga nina beqhawe baphile ke abeZulu eliphezulu abakwaKhanyile ke nina beqhawe okunye engakuphawula engakubalula nina besilo ukuthi babuye ke baziwe ngokuthi bawamangwane khona ingxenye eyaziwa ngokuthi ingamangwane ingxenye yakhona kwaKhanyile amangwane angaxhumene namangwane ke enkosi uMatiwane siwathola ke eBergville nina beqhawe niphile nina besilo niphile
nina bakambombosho omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, imishikizela shimpi yakhe, uvevane lukaPhungane noMageba, uvevane luMabala ibhadu, ngibe ngiyathinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma bangoma, isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uTingane. Niphile nina besilo.